ХӀинца тӀаьххьара 20 шар чохь, 23-24 шо вай хьалаьцча, и кегий нах, вай къоман кегий нах, и нах динах гена баха, динах гена баха, нийса хила болу кхетамах гена баха, суннатах гена баха, массо а некъ хьабоьллуш, массо а некъ хьайоьллуш, тӀаккха цхьа хӀуьнах дина сити я, Грозный сити я, до цхьана подвалаш чохь кальян хьайоьллуш шай, цхьана цхьа буьйсанна цхьа кафеш, бухалахь цхьана подвалаш чохь болх беш кафеш хьайоьллуш шай. ТӀаккха мойкаш, ца мойкаш, и шайолу и боьхалла, и меттигаш хьа а йоьллуш, и боьхалла яржа а еш, нахана юкъахь и максимально и кегий наха оцу нийса долчу хӀуманна тӀера хӀара хӀума, хӀунда аьлча и дегӀан лаам кхочушбеш, и меттигаш паргӀато хилча, гӀийла ийман долуш волу стагана маршо хуьлу цунах. Цунна атта хуьлу и хӀумаш дан, царна наха царна дӀахӀоттош хилча. ТӀаккха Делан динехь къахьоьгуш, цхьа Делан дош дӀахӀотто араваьлла волу, оцу керста нахана дуьхьал ваьлла араваьлла волуш волу стаг хилча, я и дӀакхелхинчу хенахь хийла дуьйцуш дерг хӀун хуьлура, цхьаъ верг а вай жима стаг ларвар, и вай кханалера тӀаьхье ю. Цхьаъ верг а кӀелхьарваккхар, шайн ненан когаш кӀелахь ма ю, ялсамане. Хьан дийша цхьаьна далош, хьайн ненаца, хьайн да-нана дуй хьан дера ду? Сайн да-нана делла хаа деш верг со, аьлла цо. Аьллачу хенахь, вало хьайн деца-ненаца де аьлла, юха ма вахийтина бохуш, молланаш хьехамаш а беш, нах дӀа а хӀиттабеш, хӀун олу цунах, снимать деш, царна кинош а йохуш, иштта коьртеш ваха а таӀдина, и бусулба вежарий сийсаз беш. Царна юха дийца а дуьйцуш, шайн ненан дола де, шайн доьзалан дола де, уьш хьанна буьту аша? Даха хорта. Вай хӀунда ду даима тӀом беш, вай хӀунда ду хӀаллакьхуьлуш, вай хӀунда ду Ӏовдал бохуш? ТӀаккха тахана хьайна ойла йича, и мел дийцина долу хӀума, вай къам, вай кегий нах ларбар дуьхьа леладеш ду хӀара бохуш, мел лелийна долу хӀума хӀинца тахана. Хьан гуш ду-кх иза, харц хилла иза. Ца хуучунна, вайна ма иза дуьххьара дуьйна а хууш ду, и харц кхайкхарш дарий. ХӀунда аьлча нохчийн къомаца, кегийчу нахаца бала болуш стаг воций, уьш хӀаллакьхилчи, уьш бехбелчи, хӀунда аьлча церан къа хеташ, церан дог лозуш хилча ма, уьш Делан дин тӀехь, уьш суннатехь нисбан къахьоьгур дара. Тахана суннатехь нисвелларг цу тӀера дӀа а воккхуша, галваларан некъ цунна маьрша а боккхуша, и дац стагах къахетар. ТӀаккха къахеташ, ахь лардина тахана кегий нехан и чӀор хьалакхиъна долу. ТӀаккха Путинан тахана, Путинан лардина хилла-кх иза тӀаккха. Путине дуьхьа са дӀадала Украине чу и хойтуш. Делан новкъахь цхьана цхьа гӀазоте вахана, цхьана цхьа хӀума долуш болчу нахана луьш, тахана хӀинца хӀокхара дуьйцуш долу хӀума хилла ма дац. И Россия чу еанехьара, хорошо, цхьа Нахчийчоь чу гӀоьртина, Украина чу гӀоьртина, Америка чу гӀоьртина, цхьа тӀаккха ма цхьа, Дела, цхьана агӀор хӀокхара дуьйцург нийса ма дуй ала, цхьа хӀума хир дара цунах, шайн сий лардан, тӀаккха шайн даьхний лардан, шайн цӀий лардан, дуьхьало еш бу-кх уьш ала. Ну, теттина баха а бахана, нехан латтана тӀе а бевлла, нехан латтана тӀехьа, ва хӀинццалц муьлхха а дӀахӀоьттина волуш волу, молуш волчун, узуш волчун, нахаца лелаш волчун, маьрша нах аша муха бойу, нах байа мегаш ма дац. ГӀазотехь керста нах бойучу хенахь цхьана, Дала кхоьллина адамаш ду-кх уьш, аша уьш муха дой? Ва тахана мича дахана шу иза? Тахана шуна-м мегаш ма ду, и дӀа а боьлхуша, аша буьйцуш, аша хӀинццалц бийцина хила болуш болу мирный нах байа, шуна-м мегаш ду иза? Аша бойуш берш муьлш бу тӀаккха? Ахчан дуьхьа, кхидолуш долчу хӀуманна дуьхьа. Иза и кегий нах аша буьйцуш, къоман, вай къоман, вай пачхьалкхан кханенна бохуш, аша кхиийна болуш болу. И кегий нах аша тахана нехан нах байайта, бехк-гунахь долуш болу нехан нах байайта, дӀа а хьежабеш, нуьцкъала, акха вежарш хьа ма диццара, и харцонаш тӀе а хуьлуша, боху дӀабоцуш. А вайн чу хӀун дан еанера иза? Вайн чу ма еанера и Россия? Вай хӀун Россия дӀа а дахана, вай царна тӀе а летта, вай чу бала бина бара уьш? Вай махкахь Ӏаш ма бара вай нах? Я маца дахана нохчий къам ма оцу керста нахана тӀелата, масалан, уьш хьабаьхкина а боцуш? Ткъа ша дерг а цхьа жимма а лар тӀехь волу, цхьа жимма а ойла еш волу стагана тахана ша шен и корта чохь цхьа жимма а меттахдер долу стаг валахь а, цунна кхета къегина масалш долуш. Къегина масалш ду ойла еш волуш волу стагана. ТӀаккха адам ма цхьа хьайба санна хила везаш вац иза. Цхьа хӀуманна, до, цхьа хьекъал шай, цхьа дин агӀор хӀуманаш шай хьо дуста ца хилча, хӀора адамигахь хьекъал делла АллахӀ Дала. И хьекъал долу нах ойла е баьхна АллахӀ субхьанаху ва таӀала, ойла е, дуккха аяташкахь, хӀай нах, ойла еш хила, хӀай хьекъал дай, я хӀай ойла еш берш. Цундела цхьа жима ойла е тахана вайн тӀехь латтош долу хьал.